Diyos maray na aldaw sa indogabos mga tugang. Maluhod po kita para sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China, and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel, and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all into the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear, and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, pray Pray for for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina an padusang balik an sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol aksi nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na mga maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurugan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestro Señor de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestro Señor de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestro Señor de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang, ngunyan aldaw nin Sabado, kafiestahan kan konbersyon ni San Pablo Apostol. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat for the birthday of Anna Garing, kahagadan ni Irenea Garing and family, para sa wedding anniversary, kahagadan ni Dean and Fen Vibar, for the 50th wedding anniversary of Mario and Nilda
Tantubelyesa family. For the gift of life ni LV Makasinag. For the happy 7th birthday of Justin Crius by Ace and Trina May Lazona. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis. Espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Espesyal makahagadan kang Garcia family to pass the entrance examination ni Gia D. Valenzuela. For successful operation and fast recovery of Genevieve, kahagadan ni O.D. Bobier. For healing and fast recovery of Al Jade, who is currently in comatose state, kahagadan ni Mary Ann Clanan and family. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantare and family, kay Dante kan Amaranto family. Sa kalag ninda Eduardo, Eduviges, Amado, Rosalina, Noel, Edgar, Ernesto, Rosita, Romana, and Amado, Jose, Roque, Ricardo, and Fe, sa kahagadan ni Fenena B. Vibar. Para sa kalag ni Chanki, ni Mr. and Mrs. Eddie Chan, kay presentasyon ni Leo and Cynthia Ramos, All Souls ni Neil Fali and family, kay Joscoro, kan Asopardo Cantara family, kay Aurora Esinil Defonso, kahagadan ni June and Lani Rico, All Souls, kang Quinones family, Marlene kang Dadula family, sa kalag ni Jose and Josefa, Melton, Antonio and Maria, Jovito, and all poor souls in purgatory, sa kahagadan ni Tess D. and family.
Matinog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asinan bakisumaro kan Espiritu Santo, mapasay do kabos. Asin sa imong espiritu. Maray naga sa do kabos mga tugang. Maray na agaman sa imo, Father. Akuntan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkanyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kang mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin makapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buot, inoomaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan na aking bugtong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang samong pakinaherak. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kahiraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan uro kang langkaw Jesucristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos, na nagtukdo sa bilog na kinaban, huli kan paghulit ni San Pablo Apostol, namimibig kami warasan sa mo na kami nagsaselebrar kan sayang pagbakli, ngunyanal daw, bantang nagraran ni sa imo huli kan sayang mga paarog, maging mga saksi kan sa imong katotohan sa kinaban. Huli kay Yesu Kristong, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si dagahade, kasaro kal Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa gibo kan mga apostoles. Saro akong Hudiyo, namundag ako sa Tarso, kan Cilicia. Alagad nagdakula digdi sa Jerusalem. Nag-adal ako ki Gamaliel, asin maigot na tinukdoan sa pagsunod kang katugunan ninsa tong mga ginikanan. Siring sa Indo naglingkod ako sa Diyos sa bilog kong puso. Linamag ko asin ipinagadan ang mga parasunod kandala na ini. Dinakop ko ang lalaki asin mga babae, saka ipinabilanggo. Makakapagsaksi analangkaw na padi, saka ang bilog na konseho, na totoo ining sinasabi ko. Tinawaninda ako nin surat para sa mga tugang na Hudeyo, duman sa Damasco. Kaya nagduman ako nganing dakupon ang mga paratubod, dangan darahon digdi sa Jerusalem, nganing padusahan. Udto ka ito asin nagdadangadang na ako sa Damasco, kan biglang nagsilyab sa palibot ko, ang sarong liwanag, hali sa langit. Nahulog ako sa kabayo, dangan nadangog ko ang sarong tingog na nagsabi, Saulo, Saulo,
Ta daw ta pinasakitan mo ako. Naghapot ako. Si Isay ka, kagurangnan. Nagsimbag siya. Ako si Jesus na taga Nazaret, na sa imong pinapasakitan. Nahiling kan mga kairiba ko ang liwanag, alagad da inindan nadangog ang tingog, kan nagtaramsa ko. Naghapot ako. Ano ang dapat kong gibuon kagurangnan? Sinimbag ako kan kagurangnan. Tumindog ka asin magdagos ka sa Damasco, duman sasabihan ka kan kabos na bagay. Kang kabos na bagay na itinalaan na gibuhon mo. Nabuta ako huli kan makusog na liwanag, kaya kinabit ako kan mga kairiba ko, dangan inantabayan pasiring sa Damasco. Igwa sa Damasco nin sarong lalaki na ang ngaran Ananias. Sarong tawong makidiyos na nagkukuyog kan sa tong katugunan asin gidagalangan kan gabos na Hodeo na nag-ierok duman. Dinuman niya ako, nagtindog sa kataid ko, saka nagsabi, tugang na Saulo, makakahiling kaliwat. Kan oras man sa nang idto, nakahiling giraray ako, asin nahiling ko siya. Nagsabi siya, pinili ka kan Diyos nin sa tong mga ginikanan, tanganing maaraman mo ang sa iyang kabutan. Mahiling mo ang sa iyang banal na surugoon, asin nadangog ang sa iyang tingog. Huli ta magiging saksi kanya sa atubangan kang kabos na tao, dapit sa imong nahiling sa kanadangog. Ngunyan, ano pa ang pinaghahalat mo? Tumindog ka asin magpabunyag. Magapod ka sa ngaran kan kagurangnan, nganing patawadong ka kan mga kasalan mo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lakaw sa bilog na kinaban, asin ibalangibog ang maray na bareta. Lakaw sa bilog na kinaban, asin ibalangibog ang marahay na bareta. Umawo nindo ang kagurangnan, kamo gabos na nasyon. Umawo nindo siya, kamo gabos na banwaan. Lakaw sa bilog na kinaban, asin ibalangibog ang marahay na bareta. Uli tadakula ang danay niyang pagkamot sa to, asin ang pagkaimbod nin kagurangnan, magdadanay sa God paman. Lakaw sa bilog na kinaban, asin ibalangibog ang marahay na bareta. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Sinabihan niya sinda, paduman kamo sa bilog na kinaban, ihulit tinduan marhay na bareta sa gabos na tawo, an magtubod sa kamabunyagan makakaligtas, an dai magtubod, kukondenaron. Ang mga nagtutubod magkakaigwakan mga tandang ini. Sa ngaran ko magpapaluwas sinda din mga demonyo, magtataram sinda din manlaylay na tataramon, kung magkapot sinda din halas o kung mag-inom nin hilo, day sinda maano. Ang mga nagihelang nakaputaninda, mauumayan. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sige raray maray na aga sa idogabos mga tugang. Pinagse-celebrate ang unyan ang conversion ni San Pablo. Igwada kay itong istorya, manunungod kay Thomas Edison. Si Thomas Edison po baga siya ang inventor kay ining bumbilya. Kan su team kay ni Thomas Edison, nakagibo kay itong pinaka-enot na electric bulb
pinaghiling ni Thomas Edison so mga nakapalibot sa iya, garibaga luway-luway na pinaghihiling. No? So pagkatapos na mag-survey kay ni Thomas Edison, tinaon niya so pinakaenot na bumbilya sa sarong aki na nagtatabang duman sa lab ninda. Pinagkatiwalaan ni Thomas Edison itong aki na darakon itong pinakaenot na bumbilya pasiring duman sa itaas tangani na ikag sa saro man na machine. So of course, very precious ito, taiyo itong pinakaenot na bumbilya. Asinara man ito kang aki. So, luway-luway, pinagpara kaputan kan aki, so pinakaenot na bumbilya, asin takot na baka mahulog niya. Grabe so sa iyang kurab. Grabe so sa iyang concentration na day niya mahulog itong pinakaenot na bumbilya habang pasakat siya duman sa hagdan. Pero sa pinaka-ultimo na step kang hagdan, natapilok siya. As in, nahulog sa pinakaenot na light bulb. Kaya sabi ni Thomas Edison, okay lang nga, barali kita sa pagtrabaho. So, nag-ibog kiraray sinda kan ikadua na light bulb na siguro nagano sa inda na dugang na 24 oras. So, pagalo na sindang marhay, asin gusto na nindang mag-break, kay puhan na ikaag itong bumbilya duman sa itaas. So, sa kiraray naghiling si Thomas Edison sa palibot, asin sabi niya, ika ngaya, suaki giraray, mari daw ngaya, daraha ining bumbilya, duman sa itaas. So, sugabos na kay ni Thomas Edison, nagkabirigla, exhausted na nga ni sindang marhay, na-shock. Nya, tataini ngaya, iyo pa yung pinili, bating kaklamsi kaining aking ini. But Edison knew that the boy was probably devastated by the first incident. So he decided to give the boy a second chance. So this time, the boy successfully completed the task. Naikaag niya duman sa machine itong pinaka-pangadua na light bulb sa kasaysayan kan kinaban. Pinagseselebrar tangon yan na daw ang realidad na mahal na Diyos naghiling sa bilog na kinaban asin nag-decide na magtaon in second chance duman sa sarong lalaki na pinagdedestroso ang Kristyanismo. So parehas na lalaki na nanghaharong-harong asin pinapaluwas ang mga Kristiyano, pinagpepreso asin pinagagadan. Ining parehas na lalaki na yaon duman sa paggapo, nag-supervise pangani sa paggapo sa pinakaenot na Kristiyanong martir na si San Esteban. Ining parehas na lalaki na grabe ang sayang pagkadagit sa mga Kristiyano na nagkigwa siya nin missionary journey na may letter of permission sa mga gobyerno, sa mga pamayo kan banwa, na hilingon ang sa indang mga harong tangani sana nagaradanon ang mga Kristiyano. Pero ining parehas na lalaki na ini, iyulugod ang pinakadakula na misyonero na nagpromuhir kan sa tuyang pagtubod. Pinagseselebrar tangon yan ining pagbakli o conversion ni St. Paul. Ang kagayunan digdi sa pagbakli ni San Pablo, iyon na itong moment na magtindog giraray siya pagkatapos na siya tamaan kay itong dakulaon na liwanag asin mahulog sa iyang kabayo, din na siya nagbalik sa iyang daan o lumang buhay. From that day,
Saint Paul saw himself as completely a different person. Magayon so sinabi ni San Pedro, duman sa sayang ikaduwang surat, sabi ni San Pedro, it would have been better for them never to have known the way of righteousness than, after knowing it, to turn back from the holy commandment that has passed on to them. It has happened to them according to the true proverb, the dog turns back on its own vomit, and the sow is washed only to wallow in the mud. Sabi ni San Pedro, mas maray pangaya na day nang kuta na nila naaraman kung anuan kabanalan kaysa sa naaraman ninda tapos nagbalik sa indang sa lumang buhay. Gariman sa nangayaian so ayam, napakasuka, kinaon so sa iyang sa diring suka. O kaya man so sarong urig, pagkatapos nakariguson, nagbalik duman sa mga ati. No matter kung gurano niya to hugasan an urig, it will look for mud again. Because the kind of washing a pig requires is not the washing of the outer skin, but the washing of the heart. Na malinigan ang puso, tanganing day na magparaisip na magbalik sa ati. And I think that is what true repentance mean. Ang tunay na pagbakli, iyon pagsalida kan puso, pagbagunin puso, pagbago kan mga bagay na nagtataunin kagaya-gayahan sa tuyang mga puso, pagbagunin mga bagay na sa tuyang kinamumutan, na sa tuyang linalaom. Repentance is changing the things that make us love to dance in the mud. Changing our belief in ourselves. Ang repentance, iyon pagtaram sa tuyang sadiri na kaya mong mabuhay na warang kasalan. Na kaya, na di ka man magagadan, kung di ka na mabalik duman sa mga dating pinagigibo mo. Kanining si Saulo, nahulog duman sa kabayo, nadangog niya, ang sarong tingog, Saul, Saul, nyata na pinagpapasakitan mo ako? Sabi ni Saul, si Isay ka. Ako nga si Kristo na taga Nazareth, na sa imong pinapasakitan. Girumdumon niya to na pagkita nakakahampang nin kadipisilan, mga setback as in persekusyon, in huli, sa satuyang pagtubod. Si Jesucristo mismo ang naghiheras kan sa tuyang pagsakit. Conscious kaining presensya kan mahal na Diyos sa tuya, magayon na maglikay kita sa pagkakasala. Asin gamiton ang kapangyarihan kan sa tuyang mahal na Diyos, na yaon man sa satuya, na magilugon kita na mga tagapagbaguman kaining kinaban. Hagadon niya to ang puso na tunay na nagbabakli. Hagadon niya to ang tabang ni San Pablo na ipahiling man sa satuya, sa satuyang buhay, kung saan kita dapat magbago. Tangani na makasunod man kita sa satuyang kagurangnan si Jesucristo. Amen. Wow.
Magpamibig ko mga tugang, tanganingan sa kuwasin sa idong atang makumalugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot. Para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, nahuli kan liwanag din pagtubod kan Espiritu, magsagom sa muan mga Diyos na bagay na sineselebrar, nahuli kay ini, padagos na pinabantog ni San Pablo Apostol para sa pagpalakop kan sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in. Magpasalamat kita sa kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, day mo binabayaan ng mga karnero mo, at angani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing mataman ka ni yuman sa mga namamahala, na pinapamayo mo sa bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaibakan mga angeles sa sinarkangeles, kaibakan mga trono sa sindominasyones, asin kaibakan gabos na lang ito na ukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, bagin hawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sakod sa pasyon, nagwasya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos, na ansabi, magako kamugabos, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho dindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadahan na sin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo,
na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumdumang kagurangdanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bagan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan ang kapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos, amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Duan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ni siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa kaaldaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imo mga apostoles, katoninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan ni tinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin bapagkanigwa na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo,
Siya nagpapara kan manggasalan kan kilaban, palada namang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagma umayan. Katanhawa kasi dugo ni Kristo sa pagsabukay dahil sa koran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, ang mga sakramento na sa mong inako, magpaurog sa mo kan init ni pagkamot na huli kay ini si San Pablo Apostol na makusog na naparigon, nagsakit sa pagbakulog sa gabos na simbahan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcero, et spes nostra salve, ad declamamus, exules Filii Hevae, ad susperamus, gementes et flentes, in ad lacrimarum vale. Ea ergo advocata
An kagurangnan mapas sa Indo. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katurinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.